kan askar itu kami temen kita nggak ya kan nanti lama aku takutnya lama-lama ini akan hari 10 menit 15 menit terus bu bukti di rumah kita banyak kan
Salom, horas madihita salut na dihamu amanami inanami na posobulong remaja suang songonia na kon nami sekolah minggu, tamulai matutu parminggota di Bodarion, tapara di maroha do pikirata, marede mahita sian buku ede nomor 580 sada ayat sada rodi ayat tulu. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di perbadian na tumo palangit dot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalanunga huida hami, jalanunga huhatid dakon hami dot barita hami tuhamu hanguluan saleleng nileleng na dilabung ni amay hiyan, jalanong patar di hami. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Marroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon. Alan di lehon ho anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhite sian ibana na mangido mahami nuaing tuho suruh matodimna badiai tu rohanami
asa manahan hami saat rodi ujungna di bagasan haporsiaon na sitong jala mertua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Mari dimahita. Golas ni roha doa dingolukon, dingolukon, dingolukon. Golas ni roha doa dingolukon, totong dingolukon. Auliatin golas ni roha, maringan nolong di Tuhan Dia. Auliatin goklas ni roha, maringan nolong di Tuhan Dia. Tatangihon ma pati ni debata di parpungot tadi bornginon ujung tahun 31 Desember 2020 imasian perjamita 12 ayatnya na 10 tolu. Pangaripunan ni sude poda naung itabege oddo habiari debata jala radoti tonana ai ido inani si ingoton ni ganup jolma ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata kali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na bartu patikmi. Amin. Marid di mahita. Potima dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudu hami di jolo martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si marohami dasadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhut na. Say sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalasyon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin.
Tabigima baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Jehova, unang homabiar ay au do siluluhon ho. Nunga pula hujo guarmu au napuna ho. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Korpungan ina.
Mari dimahita. Tatangihon mahatan di debata turpu di parpunguata di Bornginon ujung tahun tanggal 31 Desember 2020 imana tersurat di 5 Musa 31 ayat pitu rodi walu tajahama marsikat soring. Dungi di Josi Musa ma si Joshua jalanin nama di bana di adopan ni sadok Israel. Pirma to dim jala marsi hohot ay sahat maho ang gorap dohot bangsoon masuk tutano naung niurihon ni Jehovah tu opunasida naing lehonon na tunasida jalahodo marsagihosa tunasida bahen partaliana. Ay Jehovah sa diri madalang jarapanmu ibadah mandokan ho dang tagamon matog-tog ibadah bilaho manang kadikunon na ho unang ho tahutan jala unang ho budodo. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Kor na pasobulong.
Mari dimahita. Tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suhatudosan na tumopalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasaday, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya to di porbadia adorang suhabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpadal do ibana di hau pinorsilang na tuwa tu banuatoru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manay tu surgo lahudul tu siamon ni debata Jehova amanay pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria topan nyala Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu sogod daging ni halak ng mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigima sunggul-sunggul. Tabigima
berik huria. Shalom. Horas madihamu, amanami, inanami, haanggi ng pinaribot, hujaw kami ma. Berita jujur tahun, menang birik ni Huriata, HKBP Tamarunang, Resort Sulawesi Selatan, tahun 2020. Patujulu. Taduk ma muliate itu Tuhan ni, namandungan ni hita Huriana, satu ujung ni tahun 2020. Dipargugui, jala diparbisuhido parhalado ng ruas ni Huriana. Tinalao pararaton harajaon na di Portibion, jala dipalua Huriana siya nasa parmaraan. Songonima ng ngulu parhuriota, di batado ng mardalan di Jolota, margugoy kita, laho mangalehon hati urun dohot mangurubi hita di sudi akka, hamaulon ni nguluta si kanupari. Saluhut nai, ala asidot olong ni rohani tuhata, para si rohai, ture mardalan ulaon di Huriana. Ikulas dorohatam mulununga di patongon di bata akan uli naringgan di Huriana. Akup ni ikulam serep dorohata di adopan na jala adong tekat di hita ruas dohot parahalado lahu paturehon ngulu dohot pakubasyon asa lubi dumenggan siya tahun 2020 tu tahun 2024 naneng roon. Taida majolo pardalanan Huriata di Bagasan tahun 2020 tuluon. Parmingguan. Tingkat domar dalam parmingguan di Huriata saliling tahun 2020. Torop doa karuas ni Huriata namandoho ti parmingguanon di gereja dina sa tahun bulun. Lumubi may di ibadah minggu rata-rata 140 halak. Parmingguan ni dihubasi parhalado ni Huriata. Jala di parmingguan ni marakordo punguan ina, punguan ama, punguan remaja do na posobulung. Domu tu jadwal ni parkur. Marhobas marhiti nasay patubigihon na kait di puji-pujian. Dumutusi aka omma parminggon na hinobasan ni Huriata di tahun 2020. Kebaktian sekolah minggu di ruang sekolah minggu masuk pukul sia wita. Kebaktian minggu di gereja masuk pukul sia wita. Na mangihut pertanyaan wilayah. Tingkat domar dalam pertanyaan wilayah saliling tahun 2020 on alai tu tahun 2024 na naengro hirim doroha. Sude manian ruas ni Huriata ukap rohana manjakon hatanya di bata marhiti na majabui pertanyaan wilayah asing ni aka pertanyaan na ginoaran odeng dihoba si Huriata do musia pertanyaan siya lalas ni rohan ni ruas ni Huriata isarana ibadah syukur ulang tahun dohot syukuran keluarga sadadala dui lau mangaraw ruas ni Huria lau manduk muliat itu di bata di aka pasu-pasu naung jinalo nasida na mangihut ulaon sakramen. Dua-dua ulaw sakramen na tinunahon ni Tuhan Yesus si ulahonon ni Huria. Ima padidiyon na badia manang baptisan kudus doho parpadanan na badia perjamuan kudus. Tingkat do di patupa Huriata sakramen na duaon. Padidiyon na badia di tahun 2020 lima halak do di hobasi Huriata padidiyon na badia tuaka poso-poso ni Huriata. Adorang so di pamasa padidiyon na badia jumolo do akan atoras majalo parsiajaran di hata ni di bata. Taringot padidiyon na badia, uhud mangajari na toras, ditata cara ni padidiyon na badia. Parpadanan na badia atau perjamuan kudus, kadang matulu hali di patupa Huriata ulang perpadanan na badia di tahun 2020 tuluon. Jala dihobasi Huriata do patupa parpadanan na badia di bagas ni ruas ni Huria. Na mangihut pangapulion dohol kunjungan tuaka na marsahit. Mardala do pakobasyon turuas ni Huria marhiti na manopot na sida tubagas na be uju marasak ala parsirangan na sida siyan na hinaholongan ni rohana. Di pasat Uria do hata pulapul na boy palubakon pakilalaan ni keluarga lumubi ma na siyan hata ni di bata. Sadadala doy asa saya totong solohot na sida tu di bata. Laos di pasat Uria uang duka tu keluarga. Laos angonido perkunjungan tua karuas na marsahit do rumah sakit manang dibagas na sida be sadadala doy asa marningon na sida pabua hamalumon ni jaloon na siyan tuhata para si rohay
Ay iba na do patdaw bolon. Laos di perkunjungan ni di pasat huriata do songon gati ni parsibuah. Nga manghihut. Aka dewan ni huriata dohot aka seksi kategorial na parjolo dewan kolonia. Seksi sekolah minggu. Ganup hari minggu di patu huriata do ibadah sekolah minggu masuk pukul sia wita ni uluhon ni padita situa dot aka guru sekolah minggu. Rata-rata naroto ibadah sekolah minggu ona 10 halak. Jala mardala do ulon bulan ceria sahalisa bulan di bagas ni ruas. Di patu huriata do sekolah Injil libur di hari Rabu tanggal 10 sia Juli 2020 di tahun 2020. Borhat doa ka seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu doa keluarga tu pantai Anging Mamiri Makassar di hari Kamis tanggal 28 September 2020 ima nalau retret seksi remaja doa naboso bulung. Tingkat do mardalan ulan pakubasyon ni huriata tu remaja naboso bulung songon dalan lao manugu-nugu dohol mangajari akaya na kota marhiti PHD atau PA pendalaman Alkitab. Ima salisa bulan ganup hari Sabtu asing ni aka ulon PA di Patupado na Parjolo perayaan Paskah remaja na Posobulung di gereja di bulan April 2020, retreat remaja na Posobulung di bulan Agustus tu Kabupaten Tanah Toraja na Patuluhon, pesta Natal remaja na Posobulung di hari Minggu 10 Desember 2020 di gereja na di dohotan punguan remaja na Posobulung AKBP Makassar dohot sian aka ontangan na asing. Seksi perempuan do seksi ama. Totong do di patu bahuriata PHD manang patanakon hatanya di bata tupungan ama dohot ina ni huriata salisa bulan ganup hari Sabtu. Songoni nang persidohot do seksi ama dohot ina ni huriata tu PHD Saresot HKBP Sulawesi Selatan. Nang songoni porhat do punguan perempuan ni huriata mandohoti ibadah minggu pospel goa. Asing ni na patu pa PHD adong manang piganari ulau ni aka ina ima retreat dohot perayaan Natal ama ina lansia di hari Kamis tanggal 22 Desember 2020 di gereja. Seksi lansia. Persidohot do seksi lansia di perayaan Natal ama ina do lansia ni huriata na di hari Kamis 22 Desember 2023 na salpo. Dewan Marturia seksi musik. Disakapi huriata do penambahan organis gereja do song leader ni huriata di tahun 2020 toluon. Ima Alvin Modret Simari-Mare sebagai organis dohot Nyonya Kasitompul Borisnaga sebagai song leader. Jela dengka do mardalan ulon ni seksi musik ni huriata marhiti na patupahon roster ni aka song leader dohot para organ ni huriata dohot paingoton tugas na sida di ganup minggu. Na manghihut seksi sending dengka do mardalan ulon sending di HKBP Tamarunang di bagasan tahun 2020 jala disakapi di tahun 2024 tetap mamardalan ulon sending Uhud Laho Pajongjong ganup aka pospel HKBP di Resort Sulawesi Selatan. Seksi multimedia. Dingga do mardalan ulon di seksi multimedia di bagasan tahun 2020 jala disakapi di tahun 2024 asa lam tu denggan namanian muse ulaon pakubasion seksi multimedia ima patupahon ibadah online dohot slide PowerPoint ni ibadah par minggota. Dewan Diakonia. Seksi Diakoni Sosial. Dingga do mardalan ulon seksi Diakonia Sosial ni huriata ima patupa kunjungan tu galup akar ruasna di bagasan Sitaonon manang di bagasan Parsahiton. 2 pasahaton talikasi di bagasan Sitaonon dohot turuas na babalu dohot turuas naso marama naso marina. Seksi Kesehatan. Mardala do ulon seksi kesehatan ima patu paon senam kesehatan sehali sebulan dohot pemeriksaan kesehatan. Seksi kemasyarakatan di patu pahuriata do marhite seksi kemasyarakatan margotong royong paturihon dalan na lautu gerejata di pasahat do sertu pasir do batu lamanimbun dalan na siga dohot paturihon dalan na marlubang menuju gereja. Na manghihut di patupa perlombaan tu ama ina remaja na Posobulung ng sekolah minggu di perayaan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-78. Songoni nang di pasahat uriata do sembah ketua kadongatan masyarakat sekitar gereja toropna 50 kepala keluarga. Seksi pendidikan. Dingkando di patupa seksi pendidikan di tahun 2020 tahun.
Ima kursus bahasa Inggris na didohotan ni anak sekolah minggu doho latihan musik drum na didohotan remaja. Jala di Patupa Huria marhite seksi pendidikan ibadah pemberangkatan ujian. Jala hari Minggu 20 Agustus 2020 di Pasat Huriata hadiah tua kada danak ni Huriata na berprestasi juara 1, 2, 3 tingkat SD, SMP, SMA dohot perguruan tinggi. Pesta Huria. Di tahun 2020 dua hali do Huria tamar pesta. Na parjolo pesta Parheon Ama HKBP Tamarunang na di bulan Mei 2020 na paduahon pesta ulang tahun na pasapulupaton HKBP Tamarunang. Dohot di padumu tu pesta gotilon dohot tahun hasadaon ni Rohana di hari Minggu 12 November 2020 na salpu. Dinggan do dapot hasil ni pestai laho kebutuhan operasional ni Huriata. Na mangihut proses penerbitan ni nomor PBB atau pajak bumi bangunan doho pasadahon surat sertifikat tanah ni Huriata HKBP Tamarunang di Kabupaten Maros. Jala di bagasan proses pengurusan dope saunari anggiat mak di tahun 2024 boy sidung sude aka ulau ni. Program distrik dohot pusat di tanggal 41 tanggal 7 Juli 2020 parsi dohot dohuriat tatu ulon distrik ima rapot pandita dohot rapot distrik Maringanan di AKBP Surabaya. Jala di tanggal 10 Oktober 2020 di Patupa Hatopan do rapot Hatopan Pandita na Maringanan di Jetun Selangit Ciborong-borong. Mamuhay di tahun 2020 HKBP Tamarunang pasaton ganup akapelian songon na diaturhon ni Hatopan HKBP ima manongos pelian tu BPSK dengan nilai 55%. Jala 45% tinggal di Huria. Jala di tanggal 20 Agustus 2020 nunga dilantik B panitia persiapan resort di tonga-tonga ni Huriata HKBP Tamarunang pinabangkit ni Amang Palita Resort Sulawesi Selatan. Jala di tanggal 31 Desember 2020 nunga dilantik panitia pesta peresmian resort na pinabangkit ni Amang Palita Resort Sulawesi Selatan. Jala nagabi ketua di pesta peresmian resort Ima Amang Dr. Randus M. Panjaitan Master Management. Disakapi Huriata uloni di Patupa di bulan Maret tahun 2024. Hapar haladoon. Di Patupa Huriata do pertanyaan parhalado di tahun 2020 di Patupa Huriata do panjakonon situa tu sahalak nanunga learning saleleng 2 tahun. Ima Amang situa MP sitorus SST MM nama kobasi di wilayah 2. Domu tusi ujau kami ma aka daftar parhalado ni Huriata na aktif. Na parjolo Padita Tomi Desianturi uluan ni Huria na paduahon. Situa Merpin Butar-Butar Ketua Dewan Diakonia Patoluhon. Situa Tohom Rifai Siaturi Ketua Partaun dot anggota Dewan Diakonia Paupaton. Situa Arta Oscar Hutagalung Esos Sekretaris Huria. Palimahon Situa Nurma Boru Sigalingging Ketua Dewan Koinonia Paunopon. Situa Christine FD anggota seksi sending. Papituhon Situa Charles Sombing SE Ketua Badan Audit. Pawaluhon Situa Sau Timbul Jeffrey Marpaung SH Bendahara Huria. Pasiahon Situa Desman Hutapea anggota Partaun. Pasapuluhon Situa Dermawati Marpaung anggota Partaun Doho Bendahara seksi sending. Pasapuluh sadahon Situa Meddima Boru Manurung Sekretaris seksi sending. Pasapuluh duahon Situa Samuel Sombing Ketua seksi sending dan anggota Partaun. Pasapuluh toluhon Situa Melki Pandapotan Sitorus SST MM Ketua seksi AMA dan Ketua seksi pembangunan. Namangihut bagian pembangunan. Di tahun 2020 marhiti seksi pembangunan di Patupa pengecetan rumah dinas Huria dan gereja. Marhitoma upasatami mulai tegodang tua karuas ni Huriata na setotong satia mengurupi pembangunan ini marhiti aka sumbangan baik berupa bahan bangunan songoni nang marhiti materi. Na mangihut masuk mahita tu statistik Huria.
Jumlah anggota jemaat AKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan sahat tu sadarion 31 Desember 2020. Danak na sorang di bagasan sa tahun na bulunon sa halak. Danak na tardidi tulu halak. Ruas na manjalo pamasu-masuon sa halak. Na makatindakon na porsyahon nihil pamasu-masuon di huriata nihil. Ruas na tamba di bagasan tahun 2020 sia keluarga. Ruas na pidda di bagasan tahun 2020 5 keluarga. Ruas na modding di bagasan tahun 2020 tolu halak. Ruas parguru di bagasan tahun 2020 2 keluarga. Jaladison ujo kami ma daftar ruas per wilayah. Na perjolo wilayah 1 ama 10 sia, ina 20, danak 20, remaja pitu, naposo 15, lansia 2, kakak. Wilayah 2 ama 34, ina 35 halak, danak 32 halak, remaja 2 halak, naposo 27 halak, lansia 8 halak. Wilayah 3 ama 34 halak, ina 34 halak, danak 10 sia halak, remaja pitu halak, naposo 32 halak, lansia 20 halak. Jemaat di luar kota sahalak partisipan ama 3 halak, ina 3 halak, danak 4 halak. Jumlah sahatu sadarion ruas ni HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan 102 kakak. Namangihut hal-hal yang perlu mendapat perhatian. Yang pertama, meningkatkan persembahan tahunan. Persembahan kita kepada Tuhan melalui gereja harus dilandasi dengan hati yang tulus, ikhlas, dan rasa syukur kepada Tuhan atas semua pemberian Tuhan kepada kita. Karena itu, persembahan tahunan yang sudah ditetapkan oleh gereja minimal 900.000 dalam 1 tahun. Sedapat mungkin disampaikan pada kesempatan yang lebih baik di awal atau pertengahan tahun supaya dapat digunakan untuk pelayanan gereja. Taringot tu parhepengon anong pinasahat tu para tahun. Na mangihut jala nabar pudi, panipudi. Secara umum, nunga pinaadar balita jujur tahun di sudi pakubasyon ni huriata di bagasan tahun 2020 tulun. Adong dopiak kanaso pinabotohon aka pelayanan di bagasan perdalanan ni huria, songon pamatang ni Kristus naso apalah haru terperinci. Marhition ma pinasahat hata mauliat yaitu sudi ruas ni huriata, na setotong patuduhon haburjon na laumar minggu di gereja nang di Jabunabe. Suang songonima dool panupahyon marhiti pilihan minggu, pilihan bulanan, pilihan tahun, perpuluhan hamulation, donatur, sumbangan tu diakonia, sumbangan tu pembangunan huriata, dohot donatur tu pesta huria. Hupasat tamima hata molate nang tu sudi parhalado ni huriata na setotong mangale rohana dinasa pakobasyon di huriata marhiti tangiang sumbangan pemikiran nang si baheno pe laho patuluson nasa pakobasyon di huriata. Gabe pilihan na ucus may diadopan ni diwata. Jalasian iba nama jalaota balos ni marlipa gada marhiti aka ulota yanakota nang sude aka pinoparta. Akhir kata, ada waktu untuk bertemu, ada waktu untuk berpisah, dan doa serta harapan kita bertemu kembali di tahun 2024. Songonima balita jujur tahun berik ni huriata na boy hupa jojor hami ginahurang pamari tahun nami saya tuhatama na pasikoponi. Firman Tuhan berkata, karena masa depan sungguh ada, harapanmu tidak akan hilang. Amsal 23 ayat 18. Di dalam Tuhan masa depan dan harapan kita tetap ada. Akhirnya atas nama pimpinan jemaat dan para halado HKBP Tamarunang mengucapkan selamat Natal 25 Desember 2023 dan selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2024, tahun pengharapan, tahun yang penuh berkat. Selamat melayani, Tuhan memberkati kita semua. Sonari pinasakma pertikian tu para tahun ni huriata tinalao pasaton laporan parhepengon ni huria.
Cek. Oros malihita saluna. Abang pendeta yang kami hormati, Daud Sude Hamuna Amanami Inanami, Ruasni HKBP Tamarunangon, Jaha Honon Namima, laporan perhepengon HKBP Tamarunang, Resort Sulawesi, tahun 2023, terhitung 1 Januari sampai dengan 31 Desember 2023. Di Hamuna Manami Inanami, Laparjolo dohonon nami denggaddo mardalan parhepengon ni huriata, denggaddo mardalan sentralisasi, jala ditongos bendaharat taro sesuai jadwal setiap mingguna. Molotung godang pe pengeluaran, ima proses perpindahan dan datangnya pendeta baru dan persiapan resort, ima paling banyak pengeluaran di tahun 2020. Di Hamuna Manami Inanami, bolo napasti sian ruas, ima pilihan tahun, non harus doon pilihan tahun sian ruas. Lalu di Jahahom Majo, songon pilihan tahun setiap wilayah. Wilayah 1, naung pasahaton pilihan tahun 12 kakak. 12 kakak dari 22 kakak. Berjumlah 11.600.000 imasian wilayah 1. Wilayah 2 sebanyak 25 kakak dari 36 kakak, berjumlah 23.800.000. Sian wilayah 3. Wilayah 3 yang sudah menyerahkan pilihan tahun 25 kakak dari 40 kakak, berjumlah 29.400.000. Jadi ati along na lupa hita pudupe di setor ate tahun depan. Iba pelasahat taringot tu pilihan tahun karena pilihan tahun harus kewajiban don amang inang. Saudari Jinaha Humma, laporan perhepengon HKBP Tamarunang, Resort Sulawesi tahun 2023. Bodotong tabereng di slide laung di Patupani multimedia. Saldo tahun 2022 Huria 151.277.115 rupiah. Saldo pusat 3.087.000 rupiah. Pembangunan Sopo 352.173.700 rupiah. Khusus kosong total 506.537.800 ulang 506.537.815 rupiah. Penerimaan dari 1 Januari sampai 31 Desember 2023. Huria 400.996.242 rupiah. Pusat 205.059.120 rupiah. Pembangunan Sopo 31.462.000 rupiah. Khusus 48.216.000 rupiah. Total 685.733.362 rupiah. Pengeluaran
Pengeluaran 1 Januari sampai dengan 31 Desember 2023. Huria 507.378.087 rupiah. Pusat 206.242.460 rupiah. Pembangunan Sopo 10.700.000 rupiah. Khusus 48.216.000 rupiah. Total 772.536.547 rupiah. Saldo akhir Huria 44.895.270 rupiah. Pusat yang akan mau dikirim 1.903.660 rupiah. Pembangunan Sopo 372.935.700 rupiah. Khusus 0. Total 419.734.630 rupiah. 5. Laporan keuangan Amang Inang ditandatangani pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang, Pendeta Tomu Domingus Sianturi STH, Ketua para tahun Situa TR Sianturi, Bendahara Huria, Situa STJ Merpaung SH, Tim Audit HKBP Tamarunang, Ketua Situa CH Sihombing SE, Anggota T. Simanjunta SE, Anggota S. Saragi ditandatangani. 5. Laporan Perhepengon HKBP Tamarunang Resort Sulawesi tahun 2020 Mauliate Malihita. Horas. Pasahaton talikasi tu nama balu dot yatim piatu pinasahatma tu Dewan Diakoni. Salam. Sahat mahita tutu tutiki pasahaton talikasi tu anak kota yatim piatu dohot tu nama balu ni ruas ni huriata di bagasan na sataonon. Jadi on program ni huria melalui diakoni sosial, seksi diakoni sosial ni huriata patu pahonon setiap tahun jalapin asahame biasa di akhir tahun. Jadi usaha kami ma aka goar naneng majalo talikasion tiki usaha kami non Roma nasida tujulo laos Roma dong inang nyonya situa CH Sihombing berupa jahitan songon seksi diakoni sosial tujulo mahamu inang. Nah perjulu anak yatim piatu sada Gabriel Hutasoid, 2 Febri Hutasoid, 3 Stephen Hutasoid. Agar datang ke depan untuk menerima tali kasih dari Huria. Sekali lagi Gabriel Hutasoid, Febri Hutasoid, Stephen Hutasoid. Baru janda atau duda manang nama balu ina adong walu, nama balu ama adong 2. Nama balu ina ima nyonya nababan situa boru sigalingging lagi mangluo kita marageda napa 2 hon nyonya sitinjak boru si majutak maju mahamu inang nyonya situa pajahitan boru si torus nyonya situa pajahitan boru huta barat nyonya si majuntak boru pajahitan
Nyonya Simajuntak boru na 70. Nyonya Silalahi boru sialagan. Nyonya Panjaitan situa boru marpaung. Nama balu ama Ima J Panjaitan boru Pasaribu. 2 E Sianipar boru Hutagalung. Maju Maha Minang. Mauladong na mewakili anak kami na yatim piatu Gabriel Hutasuit, Febri Hutasuit, Stephen Hutasuit. Mulubui wakili wang nasib tu wilayah na pibui. Dohot na mewakili aka nama balu ina dohot ama naso bui hadir mauladong na mewakili keluarga misalnya bui maju sata pasahat. Jadi songonom mamang padita pinangidu matong padita pasahaton tali kasih sian huriata tu akai anak kota na yatim piatu dohot na mabalu di bagas tahun on. Pinasama tong padita. Songonima acara tali kasih na pinatupani huriata. Mau lihat ma, horas ma. Saat mahita tu nama dokata na mewakili ruas, pokoknya non na mewakili ruas ima amang Haim Stumpul nama dokata. Salam. Horas madihita saluhurna. Napir narsangapa namang padita ni huria HKBP Tamarunang. Suang songoni awanginang para halodonami. Suang songoni napir narsangapan ruas ni HKBP Tamarunang. Suang songoni tong tu naposo bulung ni HKBP dohot remaja dohot dana sekolah minggu nah adong sadarion. Parjolo madok maleate mahita tutu hatta debata yala sadarion bui dope hita marpungu ima di akhir tahun. Nah kening nunga di pajojor sudi dohot hala amang padita
dohot amang situa siaturi laporan keuangan dan sude akan namardalan di huriaton. Maleate mamang inang situa nami naong rade sude diulaon di huriaon. Sayanggia mak di tahun 2024 naro saya lamu tunadenggan nama sude parhalodo nami mengaradoti jala pelayanan tu ruas HKBP Tamarunangon. Suang songoni tu amang padita na baru sayanggia mawang diramoti Tuhan amang jala sehat-sehat lamu jagar mata ida HKBP tahun 7 nyari apalagi di tahun depan nunga gabe resort sayanggia mamardalan doho dingga namang sayanggia matung songoni akka diulaon ni akka ruas ni huriat lamu martaba-taba kaparsarian lamu taba sudi akka nauli nadenggan di tahun naro ima tahun 2024 untuk remaja dan naposo bulung di dalam perkuliahan semoga sukses, lebih giat lagi, semoga di tahun 2024 menjadi titik terang, yaitu di perkuliahannya semakin mantap, semakin maju, terlebih-lebih untuk naposo bulung yang sudah bekerja. Semoga di tahun 2024 adalah menjadi kebahagiaan buat naposo yang berencana. Semoga tadi amang pendeta bilang nggak ada di tahun 2023. Mudah-mudahan di 2024 kita akan doakan seluruh jemaat dengan parhalado dengan amang pendeta mendoakan agar bertambah ruas HKBP Tamarunang ini. Dan sehat selalu buat remaja naposo bulung, demikian juga yang kami sayangi anak-anak sekolah minggu. Sehat-sehat selalu, terpujilah Tuhan di dalam berkat-Nya di dalam tahun 2023 ini dari Januari sampai akhir nanti jam 12. Semoga Tuhan melindungi kita semuanya. Songoni Mahata sian mewakili ruas Anggia Mahita di Jolan Nyari tahun 2024 lam sude Mahita ruas ni huria HKBP Tamarunang bersukaria dan mari kita hadapi tahun 2024 dengan senyuman. Kita yakin dan percaya Tuhan akan melimpahkan apa yang kita cita-citakan dan apa yang kita idam-idamkan. Songomni Mahata sian au mewakili ruas moliate ma horas madihita saluhurna. Horas. Pinasahat mamusetu parhalado na mewakili parhalado amang sintua butar-butar. Horas madihita saluhutna. Amanami, amang padita, doang parhalado, dohot inang, dohot amanami, ruas ni huriata, tarlumubi anak kami akan naposo bulung, dohot aka sekolah minggu. Tapuji matuhata di baga saboringinon. Ngasahati tatu ujungi tahun. Mungkin opak jom naik, mana tulu jom naik nawara teh. Tulu jom naik masuk mahita tu tahun naik baru pada Januari 2024.
di Huriata HKB Tamarunangon, Hamisa Parhalado, Mandok Mauliate Matu Hamungu Sude ruas ni Huria, ama ina napa sebelum doa sekolah minggu, ala Sude aka program ni Huria, boy dumar dala tabayan rap ma laksanaho kita di Sude program ni Huriata. Jala ringgas do Sude ruas ni Huriata madohot Sude aka perpunguan ni Huria dohot aka ulaon ni Huria isarana ka pesta dohot aka acara nasing atung takas nakin melalui berih di patorang mata padita kegiatan ni Huria di bagasan nasa tau bulunon tung macai godang naung taulahon amang dohot tamuinang gabe tau sangap mai di gorni tu hatta diaka naso terlaksana dupe sai tatangnya koma tutuhata asa bui pelaksanaan ni musai di tahun namang ihut di tahun 2024 tahun. Jadi sidonon nami saulang ngai mau lihat tema di Sudi ruas di Huria di tahun 2024 dan yang ro rap mahita madalaton lam ria mahita rotu ulaun ni Huriata marhiti aka perpunguan isarana di kategorial dohot pesta adong memang sada ulaun nabalga di Huriata di tahun naro ima nanaing mabay resort nang peresmian resort ma Huriat tahun tentu ulaun na balga doon naong pinabakit niya mata paditarsot panitia nakin nga dilantik alay panitia matutu na madalaton alay Sudi mahita ruas ni Huriata laho madohoti akka ulauni manupahi ulauni asabuy mardala dohot dengan so ni ma hata siya kami selamat menjong sa taw baru ma dihita saluhuna Tuhan memberkati. Horas ma. Horas. Mari di mahita sian buku ede nomor 33 Puhut mahita papungu pilihan. Yesus
laboro aku ai toto na labodo adaku totomu tatap dewata ibe awoni uton ma. Dan terpatu pahami dipikir rohuna unang mabiara lagi ayau dodongan una talu ono kumusui sai pos maro amudisi. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangramuti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dita saluhut na amangina. Horas remaja na poso. Udah taruh tohon? Betul kamu udah taruh tohon? Boto. Taruh tohon di dalam manduk hata. Somal do kan malam tobaron no manduk hata kan. Somalna asonang pala manduk hata. Idumima na manduk hata. Kalau na tangis, udahlah buru, lanjutlah. Itu. Iya, tahala somama nginang, haang ginang binaribot, hata ni di bata. Di ulota parpunguan Bodari ujung tahun di tahun 2020 ima nadenek sian heber bidul 10 tolu mamuka sen ayat 20 tolhas tu ayat 20 sada heber bidul 10 tolu mamuka sen ayat 20 tolhas tu ayat 20 sada hu jahau matuhita tapayut ihut madi bagasan rohat tabi alai di batas sipardami na manomahon bolon niya kabiru-birui marhiti-hiti mudar ni padan si saliling-liling nai ima tuhata Jesus iba nama patau kamu dinasa ulo na dinggan mangulahon lomo ni rohana ay di patupadoi di bagasan hamu na taulo mo ni rohana marhiti-hiti Jesus Kristus di iba na masa ngaponi rodi saliling liling na. Amin. Di dalam bahasa Indonesia saya akan bacakan. Maka Allah damai sejahtera yang oleh darah perjanjian yang kekal telah membawa kembali dari antara orang mati gembala agung segala domba yaitu Yesus Tuhan kita. Kiranya memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan kehendaknya dan mengerjakan di dalam kita apa yang berkenan kepadanya oleh Yesus Kristus. Bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Idu Ianggo Sahatna Horas Madihita. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, tinggal hitungan jam. Lebih kurang seperti yang disampaikan tadi amang diakonia sekitar 4 atau 4 jam lagi atau lebih kita akan meninggalkan tahun 2023. Molo taingot dope ketika kita akan memasuki tahun 2023 mungkin ada yang mengatakan dan kita mungkin mendengar perkataan tersebut yang mengatakan
Kita akan seperti memasuki sebuah hutan yang kita tidak tahu ada apa di dalam hutan itu. Dan kita tidak tahu besarnya tantangan ancaman yang mengancam kehidupan kita. Alai tapapostoro hata laho mamasuhi taoni di bagasan pakirimun nasian Tuhan di patah. Kita meyakinkan iman kita, hidup kita, pikiran kita bahwa kita memasuki tahun dengan penuh pengharapan. Aledo ono kumamanginang lasma rohamuna molo pebongo tita tu tahun 2024 natokin nari tasal puhon tahun 2020 ikun dohono kuma bongot mahita songon sahala pemenang, seorang pemenang yang memang pasti sudah memiliki tujuan, harapan, bukan seseorang yang memasuki tanpa ada arah dan tujuan. Alai bongo mahita amang inang tusada tahun, tusada pardalanan ningulu, na adong totu, adong kompas, adong arah, adong harapan, adong pakirimun. Mulu diaka remaja, remaja nggak usah dulu lah ya, naposo lah dulu ya. Tahun 2023, 1 tahun ini kerjamu hanya diputuskan. Tahun 2024 harapanmu adalah semakin diputuskan nyata semakin ada orang yang Tuhan kasih yang terbaik. Amin. May biar komando ni. Amin. Iya. Begitu juga tahun 2023 mang susah aku mencari pekerjaan untuk hidupku. Tahun 2024 aku akan memasuki menjadi seorang pemenang karena aku akan mendapatkan pekerjaan yang baik yang diaturkan Tuhan. Songoni tu remaja. Tahun 2023 mang aku nggak ranking. Tahun 2024 maka tetap doang ranking. Anak cuma tahun. Tahun 2023 aku tidak ranking amang. Tapi tahun 2024 aku tetap akan berjuang untuk ranking. Amin. Olo dohamu ranking. Dia remaja. Olo dohamu ranking. Dang remaja untah ya deh. Dang tu sauna mamir tu sado. Andung dia lusia mustopul dang remaja biar omang. Ngalansia tu sodo urokon tu sod. Dang remajamu. Tahu? Di dia do remaja. Remaja dope nggak dipudi, buano ngama, di luar nama no. Iya, dua mu remaja, dan ulah mu ranking, ulah mu ranking. Maukah kalian menjadi orang-orang yang juara? Maukah? Ubering, nggak songo nama sudah dari pudian. Di dia do remaja. Di sana kan, di sana remaja kamu. Akaina sudah diberengon. Nah dia doa remaja itu dia doa remaja on. Dos rohamuna. Unang anong remaja do ibana ngasongon ina. Ina ibana perasaan remaja. Persoalan don. Dia do remaja. Enakan ini usaha statistik remaja nason. Adong doi. Dia do remaja. Bulan doi. Kalau kamu dua nama remaja di Urion, dah dong be, tu dia sudi. Mana? Anak ini usukun daun. Mulu buya to, sisa ada kursi mahamu. Baik kok kamu mah, lo jani on si maju jungonan dong. Dia mu remaja song-songonon nama. Siapa namon? Saya mainganan muna. Iya. Maukah kalian remaja juara? Mau belajarlah ulang-ulang mudum itu toh pangidu dipatau Tuhan yang ngulum ali Tuhan tahunon dang boy bangga na itu aku bain tahun depan unang etong tahunon dang boy bangga tahun depan marsak unang etong songoni tahunon dang boy bangga na itu aku bain Tuhan tahun depan ikut sangap na itu aku bain amin diamu akan kuliah unhas tahe
Unhas, adong ison unhas. Unhas. Adong? Iya, dohono kumatuhamu, ingotamu. Songon dia hodok ni tuamu na pabaroto kamu tu son. Unang bere kamu na tuo ni halak. Na tuo maingot. Na olo do hita, sehola manatap na tuo ni halak. Ujungna mamicang na tuo ta. Bapak ini kayak enggak bapak sana. Bapak sana lah panggil bapakmu, unang panggil bapak ini. Neng dohonoku ingot mah, songon dia hodok ni na tuam. Pabor hatokko. Itu. Jala didikion neng borhak maho tu tahun 2024 molau do honok kudo tahun para sirohamon digadup akan anu ngamadai pasu-pasu ni Tuhan. Songoni madihita salut na amanami inanami haanggi na pinaribot ruas HKBP Tamarunang. Masuk mahita amang inang annong piga-piga jam nari tu tahun 2024. Molo HKBP diguari doon tahun au kumene inklusif. Au kumene dang na holan tu HKBPB dihatindakon pasu-pasui alai ikon bui manian dibuhali ngoluna gabe pasu-pasu tuhu maliangna songoni dihita tahun 2024 na ikon ta adopi annong unang pola mabiar hita manginang ala ingok marhide turpuk sadareon songod dia pandonganion ni Tuhan di bata. Jala ikon dohonon nami amang inang. Meragam do memang. Nata adopi di bagasan sa taon na bolonon. Olo do si pata. Bahat ni si taonon. Habot ni roha. Parukilon na dukduk. Ikon gabi mardongan iluhita. Manaoni. Mangadopi. Tariluhita. Mangida na masay. Ala ingok ma. Tongdo. Di patuduhon Tuhan di bata ganup na tarilui gabe taruli pasu-pasu taida do songot dia pandonganion ni Tuhan di bata ditiki ketika kita memahami aku tidak punya lagi harapan begitu berat ya Tuhan persoalan pergumulan yang aku hadapi alai dang di pasupu di batang ulu mangerbang tanganna manogu-nogu ngulu mangerbang tanganna laho mangopahita saluhutna jala di patuduhon songod dia pambahenan ni Tuhan di bata alani dang na ikon pujiota Tuhan di bata baiko kamu setahun bulut mulu marsormi kita amang inang mungkin saya ajak sebentar untuk tahun 2020-2021 masa-masa Covid bahado sian huriata na marujungolu tahe adong do tahe dang adong nahona Covid marujungolu dang adong sian tonga-tonga luata adong do sian luat tamarunangon na marujungolu mulu dang adong sian na saresoton adong do natwari di bereng dope marselpi ape tahun ape marsugot nei nung ada kabar ngamuding tahe itu kita bisa bayangkan bagaimana ancaman yang terus hadir di dalam kehidupan kita alai di dikion dohonokuma nunga di pamunang de batah kita. Yakinkanlah hidupmu menjadi orang-orang pemenang untuk bisa masuk ke tahun 2024 gabe tahun pasu-pasu di tonga-tonga ngulu gabe tahun para siroha mulu HKBP diguari tahun okumene mulu hita tadokum maun tahun para siroha maun diau asa lam serep rohaku madalani nguluon asa lam hutadda pambahenan ni Tuhan di bata di tonga nguluku somal doa manginang ketika kita menghadapi sebuah pergumulan kita akan mengatakan kita selalu mencari agar kita dapat perhatian lebih. Saya jadi teringat ketika Presiden Amerika Serikat
John F. Kennedy mengatakan ketika dia akan dilantik, dia berpidato mengatakan, jangan pernah pertanyakan apa yang dikasih negara kepada saya, tetapi pertanyakan dalam hidupmu apa yang sudah kamu kasih dan akan kamu kasih kepada negara. Sianon bui gabe buhal na mangulu di tonga-tonga ni nguluta. Di kilau madalani sada tahun na baru hita unang pola dohonota ahama nanaing pangidoku sian Tuhan de bata anong di tahun 2024 alai peopma jala suraton ma di bagasan ngolum di tahun 2024 aku harus berbuat apa untuk Tuhan. Molonunga di suatu koi amang inang di bagasan ngolum berarti nunga di parade di bata. Dan mungkin tapasahan na suadong di hita. Ikon parjolo do radi di ngoluta asabui tabae ni. Jala wingok ma saya teringat sebuah tulisan Bapak Reformasi Gereja Bapak Martin Luther mengatakan, kalau aku tahu besok aku mati, hari ini aku akan menanam apel. Kalau aku tahu besok aku mati, hari ini aku akan menanam apel. Dengan sangat tegas dia menyampaikan, tidak ada yang sia-sia di dalam berbuat baik. Olodo sipata sudah kita mangulahon adenggan holan alani mamikirhon ahama parbuina moluhulai. Olodo sipata sudah kita lumlam hita mambainandingkan holan mamikirhon adong do parbui anong jaloku. Mari kita belajar kepada Bapak Martin Luther. Adong manang suadong diau alai adong duanong nasihat Tuhan di bata. Amin. Idu. Jala idu amang inang upasatami soon barita las niroham marhidi turpuk sadarion. Ingot tamuma. Ahado pakirimota ditikilau mamongoti tahun 2024. Apa yang kamu harapkan, apa yang ingin kamu janjikan, apa yang ingin kamu lakukan ketika kamu akan memasuki tahun 2024. Itu somalna molo di perpunguan keluarga pukul 00 adong partikian somal di mandok hata sona hudokon nakaning. Sebenarnya mandok hata ini adalah bagaimana soon dia do somal na tahe siya po so do tahe tuyanakon siya po so do tahe tunatutuana manang natutuana tuyanakon na dia do perjulu yan akon na te iya ala na ulo do sipata natutuay pe hola na mandok kung tutuyan akon na. Itu, kau duluan, rogeling nih, bapak lah, nanti aja lah itu, kau, iya, ujung nandong ditutuana, udah lah ya, udah panjang, udah habis waktunya, udah lah ya, amin lah ya, ujungnya amin, lah songonima terus, iya, alai memang somaldo ikon siya naposo, itu tahe, dang naposo dah, nauposo, yang paling mudah, iya, yang paling mudah mandok hata. Dengan tujuan sebenarnya bukan melatih hanya untuk melatih berbicara. Alai nadoho maho marpadan doho debata ditikilau madalani tahun na baru na pinasahan ni debata ditonga-tonga ngulung. Do pakirimonmu. Alani saya suku-suku do rohaku molodong na mandok hata ali tangis. Dua do godang na. Tangis alani biar, tangis alani malas. Itu tahe. Jala, uludu sipata mandok hata, audak kuboto mandok hata, martangiang mahita. Baiko kamu ma ulu sipata mandok hata, ale di bagasan tangiang. Martangiang mahita, ale Tuhan on. Dang tu yanakonna manang tu keluargana pinasaat ni ibana hatai. Alai tu debata. Neneng dohonoku tidak ada yang salah dalam hal itu. Tetapi ingatlah, ketika perkataan itu keluar dari kita, itu adalah sebuah janji. Dan itu harus kita bayar kepada Tuhan ketika kita akan menjalani tahun yang baru di tahun 2024. Alani
Berengotama amang inang sian saluhut nai. Dari semua yang sudah saya sampaikan, masuklah kita ke ayat 20. Alai debata si pardamai naso manogion sian akanamate si parmahan boloni niaka biru-birui marhite-hite mudar ni padan si saleleng-leleng nai ima. Tuhata Yesus Kristus. Ini menunjukkan integritas Tuhan di dalam hidupmu. Ini menunjukkan eksistensi Tuhan di dalam imanmu. Ini menjadi kekuatan yang sangat besar di dalam keteguhan imanmu. Ingok ma, alai didok ma, ibana ma patauhok kamu. Ibana ma patauhok kamu. Ketika kita tidak mengandalkan Tuhan, melakukan sesuatu apapun itu, ingok ma, ikun gabe gali, ikon lumlam do saluhut nai. Alai molo ta ingot do ketika kita melihat ini ibana do na patauhon ngolum madalani tahun 2024 adong ma pemahaman yang baru. Tuhan ternyata menyertaiku. Tuhan ternyata menguatkan aku. Tuhan ternyata mengurapi aku. Dan terakhir, Tuhan ternyata menatap kehidupanku. Ido nagabe patauhon nguluta. Jala di naparpudi omma nagabe bohal. Hasangapomma di debata saliling-liling. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Marhite ngulum. Marhiti pardalanan ning ulum di tahun 2024 unang manian marlea debata alai ikon lamar sanga madebata tutuhan debata itu unang manian gabe tubuh hata percuma do ibana marisuang do ape najujut ibana alai lam margugu mahita ahape namasa di tonga-tonga ngulum Tuhan menjaga ho. Buku di nomor 3 do tahina. Ahape namasa di tonga-tonga ngulum Tuhan menjaga ho. Nomor 3 di. Nah. Dibukain di may amang pendita ido tahe. Ido dibukain di may ido. Iya, aleneng dohonoku. Tuhan tidak pernah tidur. Tuhan tidak pernah lepas tangan. Kalau saya melihat lebih satu bulan ya nggak saya tahe sebulan amang audison dang dope teh danggo dope julu tanggal tulu mah bulan sada asa sama sebulan teh iya saya melihat HKBP Tamarunang ini adalah gereja yang diberkati. Amin. Jemaat HKBP Tamarunang ini adalah jemaat yang diberkati. Amin. Amin. Iya, amin. Tadi saya hitung jemaat kita ada 104 kakak. Lebih kurang yang menyerahkan pilihan bulanan 62 kakak. Sisa 42 kakak. Amin. Puasa kali. Tadi saya hitung wilayah 1 12 kakak dari 22 kakak, wilayah 2 25 kakak dari 36 kakak. Wilayah 3, 25 kakak dari 45 kakak. Totalnya semua 104 kakak. Napasaton 82 kakak. Sisa mah 42 kakak. Gereja HKBP Tamarunang adalah gereja yang diberkati. Amin. Nggak dibolang biar mata. Amin. Iya. Yang ingin saya katakan. Kita menerima berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Terkhususnya untuk malam ini. Kita akan memasuki tahun 2024. Kalaupun menurut pikiran kita tidak tahu apa yang akan terjadi di dalam kehidupan kita. Tetapi melalui imanmu, jawablah bahwa tahun 2024 adalah tahun berkat, tahun sukacita di dalam kehidupanmu. Amin. Mulu memang nunga songoni tahalason para di mangulum amang inang.
pasaha mangulum amang inang ahama bahenoloku itu tahe iya ahama iya digati jo edene tu pambayanan ahama baheno iya. Unang atong pasahat amang inang pikiranmu unang atong pangasahon amang inang pikiranmu dinalaw mangula akapajoni di bata dito nga atong ngangulum alay haporsyon na tuguma pangasahon hola na saha pa Joni dito nga atong ngangulum dokuma songon na disuarahon ni si Jesaya Oma au Tuhan pake maau dang tarbainaon alay ngulu koma gabe pilihan na mangulu dito nga atong nguluku amin berarti mulunong nga amin sudi porsyedo kami di tahun 2024 bahat na mahitan nung namandoho di pertangyangan amin wala na dipudi di julundang adong waduh iya bulan 3 tahe mulai pertangyangan bulan 2 di gereja do tahe itu jala somal na sugu-sugu na parpudi pamuhay deh mangat do yang ingin saya katakan ikatkan janjimu molo di tahun 2020 songon na agak berat dope Tuhan alai 2024 tahun upasahat mangoluku tutangamu asa homa na patahun au pargugu ya Tuhan asa boy manian au di bagasan pardalanan ngolukon gabi sorminan na dinggan au diaka humaliangau itu tidak ada yang sempurna di dalam hidup ini alai boido di pasikop di batang ngulum molo di pasato dong ngulum tu Tuhan di batang asa ibana na pasikopon jalan aparpudi dohonoku amang inang remaja na pasobulung pelehom mangulum asa ngulum inganan hasangapon di batang unang mangulum gabe inganan naso denggan alai pasaha mangulum asa gabe inganan na denggan ima inganan pasu-pasu nasian Tuhan debata las marohata masuk mahitan nong di piga-piga jam nari tu tahun 2024 las marohata di paborhat debata mahita memasuki tahun naik baru amin martangnya kita mau lihat emale Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parpungan nami di Bornginon di pakulingi ho ngulu nami to dinami pikiran nami marhiti hatam ngulu nami yon ale Tuhan na gabe inganamu marhiti ngulu nami le Tuhan di bata ikon marsangap guarmo le Tuhan jala marhiti pambayanan nami parangin nami parsauran nami lam marsangap guarmo lam marmulia guarmo le Tuhan di bata alanima le Tuhan pakema ngulu nami on parar mangulu nami ganup ali Tuhan di bata ajari hami dongani hami patau hami saluhut na ali Tuhan di bata asa lam solhot tami tuho jala asa huboto hami dinalau mangulahon lomo ni roham di tonga-tonga ngulu nami ali Tuhan molo petokin nari ditinggal ho kami disalpu ho kami tahun 2020 ali Tuhan di bata jala di pabongoto kami tu tahun naik baru tahun 2024 ali Tuhan dada mangasahon gugu nami dada mangasahon pikiran nami hami holan mangasahon asini roham do kami alani male Tuhan di bata totong ma pasu-pasu hami saluhutna totong ma ramoti hami saluhutna gom-gom ngulu nami todi nami pikiran nami ale Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata diaka ama nami ina nami ruas ni huriam hakabi peta marunang nasoboi rap marpungu do tami di bagas jorom di tikyun molo na di bagasan para sahito na siroham mengerbang tanganmu mamasu-masu nguluna mamasu-masu todina le Tuhan di bata molo na di bagasan si taonon asiroham apuli na sida le Tuhan di bata molo na di bagasan pardalanan
dinalao manda manopot aka keluarga nasida be. Jagai nasida. Pasu nasida le Tuhan di bata. Tarlumubi manian hami namar pungu di bagas corom di tikyun. Totong mahomian di roha doho pikiran nami. Ale Tuhan di bata di tikyope. Di buah kami di bagas santang yang nami. Diaka program-program di Huriam nanunga diulahon di tahun 2020 jalu mai gabi pilihan nama ngulu dia dopan muna badia jala diaka program-program nana yang di Patupa Huriam tu tahun 2024 asiroham ale Tuhan di bata pasada roha do pikiran ni ruasmi pakulingi ruasmi talumobi patau saluhut na parhaladom ale Tuhan asa lam sada di tonga-tonga paku basion di tonga-tonga program marhiti huriamon ale Tuhan tar pasu-pasu ruasmu jala gabi pasu-pasu dihumulia kami ale Tuhan di bata ale Tuhan julma pardosa duhami nabadia do yang goho jumulo sisa salut na dosa nami asa talup kami haboran ni pasu-pasu mangasahon buarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho asimaruham dihami amin. Maritima hita sien bukili nomor 467 ma tapasahat piliata. Makedo
tatangnya koma peliata. Ale di bata amanami na di Bonogijang. Hodo hororo ni saluhut sile hon leona dinggan do na salibasa na mliutus. Hu pasatamima sian nan nilomitu hami plen nami tuho. Saya jalo may gabi uap no cus di julum. Pasu may jalaramoti. Asa hu parhasya kami plenon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tutim. Asa lam tadahami godang nisi leo-leo mitu hami. Asa lam gir-gir hami manduk melihat tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak manduk mahita ditangiang alia manami. Alia manami Bonogijang. Saya pribadi amagarmu. Saya Roma harajamu. Saya saud molo menderoham di wantongon sono Bonogijang. Leo matohami sedara nongoluan siapari. Saya sanami sanami. Didu senwana dosa Tuhan. Unak kami tunggu pangjunan. Baru amami sian panga. Ai horona pura harajau. Dohot agogo. Rodi hasangapon saliling-liling. Amin. Mula mahmu di bagasan dami. Jalo hamu mah pasu-pasu sian Tuhan di bata. Asin rohan itu ata Yesus Kristus. Dot holong ni roha di bata ama. Doho parsaoran nito di parbadiama. Mandongani hamu saluhutna. Amin. Amen.